Dengan konsumsi ini, kalau nggak mau sesak nafas semakin parah. Hindari makanan-makanan ini untuk menjaga pernafasan tetap sehat. Yang pertama, durian. Durian mengandung senyawa tertentu yang dapat memicu sesak nafas. Yang kedua, udang. Udang kaya akan sulfit yang bisa memperburuk gejala sesak nafas. Yang ketiga, coklat. Kandungan gula yang tinggi dapat memicu inflamasi. Yang keempat, gorengan. Pembentukan senyawa tertentu dapat memicu rasa gatal di tenggorokan. Yang kelima, ciki-cikian. Ciki-cikian tinggi natrium yang bisa memicu gangguan pada saluran pernafasan. Jangan lupa untuk konsumsi Tibiba, suplemen herbal alami yang membantu meredakan sesak nafas dan menjaga kesehatan pernafasan.